Sprálam a bheith ag fanacht le macarde agus leir do scaoile lo. Buine an adultaí taith na bhás na céilithe gacíthe. Is é an rud is fearr faoi goláiste láin ná gur féidir leat sport a imirt agus ghilge leirt ag an am chéine. Tá lá an trosna le fáil an seo. Is cláiste ghilge iontach muid? Déan an gach duine cairde nua an seo, agus is féidir léan an fanacht de jogbó le céile ar Facebook, Twitter agus Instagram. Is siadar lom na céilithe. Tá an bia an a blasta. Cuir mí cuairsaí airteise agus cuairsaí don teasa sóisio ar fáil. Tá fearr an iontach faoin an seo ag go láiste léinn. Tá mútóirí den scoth againn. Bíonn an crack againn sa seomra. Déanamh iad i bhfad níos mó na sport a bhain sa cluiste seo.